Hola, Alex. Podemos agregar es que pues él no debería haber hecho la verdad esto porque fue una falta por el momento tengo muy grande, una falta a la memoria de Ariel Camacho. Estos dos, así que vamos a comenzar. Primero va a ser este, el más pequeñito, porque este no tiene como que muchos likes. Aparte, este no es tantos likes, no puede ver muy fácil. Regreso y nos vamos con la sección que es como el amor y la guerra, porque aquí todo se vale, compañera. Lo hemos visto sábado tras sábado, porque aquí vemos raspones, caídas, sangre, de todo se vale, el corre y cántala, compañero. Y les explico rápido las reglas, rápido que se presentaron. Rápido las reglas. Bueno, mi compañero y yo nos vamos a tomar de la mano, vamos a decir 1, 2, 3. Suena la pista, se la saben, gritamos. Corre y cántala. Exacto, va por la bandera y después cantandito, ¿tú sabes la canción? Y le voy a comprar. Robarse el punto. Vamos a conocer a los equipos de esta noche y comenzamos con las damas. Viene mi Alex. Pini Pong Monkoma. Que está conformado, evidentemente, por mi querida Esme, que la está viendo nuestro caballo de Troya. Está muy bonito. Y el lunes, no sé si sea el lunes o el tenerme por aquí, cancelaron el lunes, no sé por qué, entre la escuela. Pero no se me olvide comprarme más. El Tigre Toño, desde Chihuahua, Rafita Valderrama, desde los barrios más bajos, el niño de la calle, aquí estoy. Va a ser el Y mi equipo se llama Las Bien Servidas. mío, ¿no? Porque tengo 7 y voy a cumplir febrero de 2011. 13 de febrero del 2011, no sé el día, no sé si lunes, martes, jueves, viernes, sábado o domingo. ¿Sabes tu tamaño? Ándale con el niño. No, este no va a ganar el niño. ¿Algo que le quieres decir aquí al niño? Que te cuides, nada más. Que tengas cuidadito. Pobrecita, no sabes ni... Es duelo de niños. ¿Duelo de niños? Sí. La guardería. La guardería, todo lo que da y a la cuenta de... 1, 2, 3. Bueno, el siguiente. Tío, ¿qué tienes? Mi siguiente out. Es este que es cerdito. Un chanchito, le digo yo. ¿Por qué? Soy un chanchito. Le voy a echar el cuero. Tiene burbujitas. Porque este yo lo hice. Lo eché en este recipiente que era muy parecido a este, pero le hice fluffy, le eché mucha crema Nivea, que por cierto también se puede hacer con crema Nivea. Y los recipientes son lo que es me parece de slime, si tú quieres echarle espuma de afeitar, si quieres que para que te quede más pompón. Pero si no quieres, no es necesario solamente eso. Lo que puedes es colorante, si tú quieres colorante o no, detergente de base y pegamento, que sea de buli o de otro tipo, pero yo de buli en un recipiente y una cuchara para revolver, obviamente, porque si lo revuelves con las manos, pues no te va a salir tan así, o sea, no te va a salir, obviamente. Así que, y pues no es necesario leches, le puedes echar bicarbonato o crema de Nivea o para que te quede más pulburoso y toda la cosa, le puedes echar crema de afeitar, pero por el caso, yo no le he hecho esta vez, yo no le he hecho el detergente y el detergente le echa y también por si te sale muy así como que no quede, está muy
le puedes echar agua. Al momento que lo estás haciendo, le puedes echar agua. Porque sí funciona con agua. Yo he visto videos de YouTube que lo han hecho con agua. Bueno, sí, lo puedes hacer con agua. Si gustas, lo puedes hacer. Pero prueben esa receta y díganme si les salió, porque yo la verdad no estoy muy segura, ¿no? Sospecho de que algo le echan cuando hacen pausa. Sospecho, ¿ves? Que no les refresco tanto porque a veces le echan pausa y yo qué raro, alguien le han de echar bicarbonato. Bueno, bicarbonato ya, yo he visto un video que le echaba detergente no me acuerdo cómo se llama, se los digo en el otro siguiente video, les digo la receta para si es que si me vas a grabar, pueda grabar y pueda hacerlo para que vean que esa receta funciona o no funciona. Y en un video, si es que me dejan, voy a hacer un video de probando recetas de slime. Así que no se pierdan mi canal. Pero si es que me dejan, porque mi mamá dice que no me dejan. Eso sí es muy raro, no sabe perfectamente. Y no me dejan ni porque yo le digo a mis videos, aunque yo sé, les digo que se deja. Pero por el momento no me dejan. Así sean a escondidas. Yo digo que lo prueban. Ha de ser muy bueno. Si no me salió. Perfectamente. Estamos esperando para nada. Se vio que estaba haciendo, se vio que se estaba despegando, pero yo lo agarré y parecía pegamento. Total, parecía silicona. Sí, parecía silicona y también le eché pintura rosita. Parecía silicona, pero sí como que rosa. Uy. ¿Qué pedo? ¿Qué pedito se echó? Bueno, chicos, vaya amigos. Bueno, espero que les haya gustado. Y si les gustó, denle un buen like y suscríbanse. Así que